possédé de force. J'ai œuvré 22 ans pour un organisme communautaire qui au départ partait d'une très loyale idée d'entraide. Puis, avec l'ampleur des accomplissements exemplaires, vinrent s'y greffer le pouvoir, les sbires de celui-ci, en aide. Bien que leurs vouloirs furent pavés de bonnes intentions, ils apportaient avec eux leur vision très obscuse du pouvoir, qui, inévitablement, infantilise quiconque en ses missions. Ouais, car il s'agit bien ici de mission, au sens pur. Pourvoir, aider ses prochains, moins bien outillés pour combattre, moins fortunés en armes, pour combattre qui vous pensez, ces mêmes qui croient venir en aide, quand eux se débattent comme des diables dans l'eau bénite, en cette sotte société. Et j'ai dû céder ma place, trop convoitée, j'imagine, valorisante. Ils voulaient, sans le savoir, s'approprier, par le pouvoir, l'argent. Implication, intrication de celle-ci. Organisme d'action aidante. Cela n'aurait pas pu aussi être autrement du pouvoir aidant. Police, police. Il faut toujours se méfier des fraîchement rasés, ceux dont la fine lame régit leur vie, trop au poil. Leurs agissements ont toujours une allure usée, suspecte même, car de se montrer frais rasés à châle. Comme des sépulcres blanchis, ornementation fausse. Vouloir paraître plus frais de près rasé induit en erreur tous les kidams regardant ces trop belles peaux roses. Ne vous fiez pas à leur parure, mais bien à leur cœur. Car s'ils pouvaient se raser le cœur, ils le feraient, tout aussi. Ils en feraient de même pour tout leur intérieur, rase-motte. Mais comme cela ne paraît pas, alors ne rasons que ceci, ces petits poils qui semblent de trop, l'homme escamote. Cela en dit long sur la parure des humains. Police, police. Tel un arbre sans feuilles, un ours polaire sans fourrure aucune. Vouloir paraître, infantiliser le visage, présenter les ces artifices, au lieu d'assumer l'homme arriéré que tous sont, et chacune. Les zélés. Je suis allé me faire cuire un œuf. On me l'avait si fortement recommandé. Tout de même plus nourrissant que bœuf. En fait, suffit là une belle invitation à vous. Comme d'autres qui veulent que j'aille promener, en fait, ils me souhaitent de m'améliorer souffle, tout de même de leur part une bien belle pensée, se soucier ainsi de ma santé, ne peut que dire ouf. Sans oublier les invitations à manger de la merde, bien que pas encore devenu plein bousy assumé. Je ne rechigne pas l'idée, peut-être est-ce le remède, car cet insecte, via excrément, semble bien se la rouler. Sans oublier, pour terminer, les invitations à déféquer. Fort gentil de se soucier de la constance de mes selles, on oublie trop souvent de penser à celle-ci, de le rappeler, est en soi un beau geste d'humanité. Continuez votre zèle.
Nirvana. Les hommes qui marchent la nuit sont toujours louches. Avant j'en étais un, et puis je ne sors plus, j'ai compris. Je cherchais dans les ruelles un sens à ma vie, frousse. J'ai eu souvent de ne jamais en trouver, même en poésie. Mais au fond, rien ne sert de se chercher. L'on est en soi, peu importe les fuites, on y prie avec soin, éternellement. Du moins, le temps sur cette terre, ce qui est déjà un poids, tel que je n'ose imaginer une éternité, enfermée intérieurement. Et nous dansons avec nos démons pour les faire rire aux éclats, et nous marchons vers des boulevards qui ne pardonnent guère, écrasés sur des autoroutes beaucoup trop rapides pour notre foi, celles que nous avons perdues le jour où tout fut si noir. Guerre. Un jour je remarcherai la nuit, dans mes derniers mois, enivré. Plus de poésie, eau de vie, pour y livrer mon dernier combat. On mourrait en paix, repu, d'avoir été jusqu'au bout, assassiné par vos regards, crucifié par vos jugements. Serait bien Nirvana. Joie furibonde. Vous n'êtes au fond qu'une fraction de seconde, tout fut issu entre vous, deux cellules confondues. Le temps d'un spasme, éphémère joie furibonde. Deux êtres si pris dans la machine, perdus. Dans le bonheur du si futile moment orgasmique. De tous élans de la vie, tous ont commencé ainsi. Passer par cette fiorette direction vers ma mimique de vos parents, concepteurs, géniteurs, hasards unis. Tout le reste après ne découle que de ce si petit, très petit instant, aussi volatile qu'une invisible pensée. Et les hommes apprennent à dominer leur folie en la canalisant dans cet acte dissexuel, programmé. Car nous ne sommes que prisonniers de cette manigance et payons très cher toute notre vie ces instants d'éternité qui définit tout le reste de notre vie, donne semblant sens, mais il n'en est rien. Empêcher toute création et résister. Inévitable. J'étais chanceux de ne pas périr en combattant, car que de tenter de s'intégrer dans un système que vous appelez la vie est un combat latent. Chaque jour vous y risquez votre santé même. La folie vous guette dans tous les détours, corridors. Les gens veulent votre bien et ils l'auront, de force. Sauvez-vous pendant qu'il est encore temps, et fort, que vous avez tant déployé entre l'arbre et l'écorce. Entre de plaire et d'être heureux. Entrevez-vous à ne faire que ce qui semblait socialement souhaité, oubliant toujours son propre bonheur, une vie de fou que l'on mène à ne pas savoir où l'on va, malmené. Mais un jour on arrête, met tout sur pause et on dit non. Se recentre en soi, ou sinon c'est la mort, inévitable. Par petits gestes, chaque jour, on se reconstruit. Son environnement immédiat à vie, et tout redevient vivable.
Le 22 novembre. En ce jour de novembre, le 22 plus précisément, je me souviens de cette date issue nostalgie. Cette journée-là devait être ma fin. J'avais 10 ans. J'avais projeté d'en finir avec mon calvaire inique. Je me sentais devenir fou à force de trop violence. J'avais peur, j'étais terrifié. Chaque jour était enfer. Je ne leur pardonnerai jamais si leur négligence, leur je m'en foutisme, eut les maîtres de l'univers. Ils se croyaient si intelligents, mes sombres géniteurs. Et puis d'une force au-delà des conventions, chaîne, en leur partiment de banlieue aseptisés et trompeurs, n'ayait jamais grand-chose d'autre que de la haine. Avoir des enfants et ne pas les avoir désirés, affliction de l'homme qui maintenant écrit, avant broyé du noir. Ouais, je me souviens de cette date, ce jour de désolation, et sa tristesse me revient aussi. Sombre page de l'histoire. Testament. Je suis à part même avec les gens avec qui je vis. Il me faut ne jamais oublier ce fait, en tenir compte. Je ne saurais, ni ne pourrais m'intégrer, ni avoir d'amis. Ce serait courir à la catastrophe. Oublier ce monde. Ne vivre que dans mes pensées, les écrire en poésie. Garder tout en dedans, sous peine d'enfermement. Enfermer encore plus en moi. Perdre liberté, ma folie. Le peu qu'il m'en reste encore, cette lueur en dedans. Ne plus faire grand confiance à qui que ce soit jamais. Faire toujours semblant de tout, comme un jeu, souriant. Et me tenir toujours prêt à sauter dans le vide, exprès, à tout moment. Traverser la noire porte. Entrer finalement. Vers cette fin qui m'est prévue, destinée, celle d'un sans-abri, de l'exclu que je suis, et que toujours je resterai, itinérant. Ma vie, mes déchéances, en toute complaisance, meurtri, et je mourrai en ruelle sale, que mes cendres en testament. Le gymnaste. La gymnastique d'écrire et de la haute voltige. Je suis privilégié de pouvoir maîtriser vos codes de communication qui en rebêtent plusieurs, figent dans leurs incapacités d'exprimer émotion, mode. Pour eux de survivre sans pouvoir dire et écrire, l'obligation aussi est de tout garder en dedans faute, être né au bon endroit sur cette planète, de fuir toujours. Chaque jour, ce soit qui dort, à être autre. J'ai cette chance d'avoir eu fort bonne base, enfant, presque un miracle, mais plutôt normal en ce milieu, de fils d'ouvriers installés en banlieue nouvellement. J'ai développé cette manière de jouer avec je. Pour moi, que l'écriture, réagencer les mots, poésie, et je m'y attelle de plus en plus, pratique rigoureuse. Chaque poème me libère de vous, approche celui qui habite au fond de moi. Gymnastique bienheureuse.
dénaturation. Et pourtant on est toujours le même, change pas, que celui qui a vécu ceci, cela, toutes ces misères. Les flashbacks m'arrivent, s'entrechoquent en moi. J'en ressors confus, étrange, bizarre, genre d'enfer, qui en moi rage fait, et je garde un semblant contrôle. Et ça passe, que pour mieux revenir. Je le sais, habitué. Mais peut-être un jour tout cela sera trop, moins drôle. Et que capitulerai, accepterai, me résoudrai qu'accabler. Toutes ces claques, ces cris, humiliations, dénigrements, toute cette peine, ces pleurs, sanglots, que dénaturation de celui que je pouvais être. Si meilleurs environnements, si parents moins égocentriques, m'infligeant leur affliction, se délestant avec grand plaisir de leur douleur, blessure, sur un petit être trop leur ressemblant, qu'ils n'ont pas voulu, arrivé dans les travers de leur vie, par un soir, nuit de luxure, comme ceux le savaient en créer, ceux qui se sont trop crus. Au fond du cœur, caché, j'ai tant voulu faire partie d'une famille, communauté. Maintenant, je n'essaierai jamais plus, j'ai compris, enfin. Je n'ai pas ce qu'il faut moi pour être bien en amitié, mais par contre j'ai un trésor caché, 1000 fois moins. Avant j'en doutais, et je cherchais trop à vouloir que devenir, comme la plupart d'entre vous, des clones de d'autres. Par souci de je ne sais trop quelle voix intérieure à m'avilir, dénigrer sur moi de distant qui me distinguait, mon hôte. Celui que je dois être pour triompher un jour de mon passé. Ma seule option, aucune autre possible, ma seule rédemption. Et je suivrai cette voie, jusqu'au plus profond je m'enliserai, pour une nuit ressurgir plus fort, entier, plein, en totale union, avec la vie, la mort, non-sens, la folie, le vide, l'univers néant. Fait alors partie de la famille des exclusés, perdus retrouvés, en dedans sec, complètement morts, dehors face d'enterrement. Mais au fond du cœur, lueur qui jamais ne s'estompera, cachée. Le rôle, aller le plus loin possible dans la vie des autres, une manière de plus de ne pas s'aimer vraiment, tout détruire tranquillement, que tourne glauque ce qui grévait autour de nous avec acharnement, se faire en quelque sorte peur pour se sentir en vie, se renier soi-même, le temps de se recentrer encore, finalement réaliser que notre vie sera toujours ici et s'isoler inévitablement, ne plus croire en rien, mort. J'attends ce moment depuis toute ma vie, mais l'éternité, et je suis plus près que jamais ne l'ai été, force du temps. Et bientôt, ce sera l'éternelle exclusion, voyage d'intériorité, le dernier, avant d'arriver à moi, sans plus de détournement. Suis-je prêt? Je le crois. Le ferai-je? Probablement pas. Alors,
temps y arriver depuis tout ce temps. La route, l'ami, destination importe peu. La route, mille efforts, reste du vent. Roule et roule. L'endroit où tu es, pas important. Un secret. Ouais, je vous le confie. J'ai un agenda secret. Bien sûr que je ne vous dévoilerai pas ici, mais qui ressortira certes sans faire exprès, au travers les rimes de ma trop noire poésie. Un secret qui explique en grande partie tout, du moins je le crois. Les gens soient guérisseurs, car même si effet placebo, cela fait un bout que je carbure à cette sorte de manière. L'heure. Ouais, on peut bien parler de l'heure, manigance, que je me joue semi-consciemment moi-même. Le temps d'accomplir ma dernière mission dense sur cette terre minable, injuste, stupide, à problème. Un secret qui est la pierre angulaire de ma démarche, que je comprends, du moins je le crois. Mais l'important n'est pas que je comprenne tout, mais que ça marche. Et pour ce, plutôt une grande réussite pour le moment. Résonance. Pourquoi tant ce besoin de me démarquer dans tout, en tout temps, de toute manière? Bonne question, sûrement un peu trop fêlé, je suis, pour même pouvoir être autre, en faire, comme une condamnation, depuis naissance, bien marquée au fer noir de la révolte à tout prix. Je ne peux, ni ne veux, calmer cette résonance. Elle se doit d'exulter, prendre toute la place. Crie. Certains disent idée de grandeur et de mesure, certes. Mais pourquoi vouloir faire autrement? Je ne veux et n'accepterai comme mesure. Je suis là pour braver, défier, foutre carrément la merde partout où je passe, insidieusement, en silence. Dans et par le noir. Question de survie. Ici, ma programmation, avec acharnement. Je poursuivrai ma voie, la seule possible pas ici. Monde dégénéré. Tous nous avons été petits, bébés, poupons. Eh bien le malheur de plusieurs ici, car tous ceux-ci n'ont pas chance d'action. Les castes limitent rapidement toute envie. Fragile en cette période de notre enfance, à la merci de supposés adultes bienveillants, qui souvent se foutent royalement du sens que devrait avoir la vie, font machinalement tout ce qui leur semble loisible de mal faire, et surtout de défaire, détruire, avilir, dominer. Car l'homme est méchant, l'homme est en fer. Aucune logique réelle apparente dissimulée, sauf la loi du chaos, du plus fort, mieux adapté. Sur ce, je triomphe en tant que poète des sombres. Me serais accommodé dans votre monde dégénéré, mais me soumettrai jamais à votre loi du nombre.
psychotique. Je suis hospitalisé depuis plus de 50 ans aux soins intensifs de votre aile psychiatrique. Vous m'avez testé de toutes les manières, tant que je suis totalement irrécupérable, psychotique. J'imagine des choses qui ne sont point là. Pire, je crois vraiment qu'elles existent, genre l'amitié, alors que je sais très bien que tout est de souffrir, le reste qu'un intervalle entre deux calamités. Et je marche ainsi, bien soluté par d'invisibles sacs, remplis de vide, comme vous, bande de dépravés. Et je côtoie des fous que vous avez rendus baraques, qui arpentent les mêmes rues, corridors d'éternité. Et demain, nous nous lèverons pour sauter ensemble, tous par votre petite fenêtre, toujours bien fermée. Défenestration en groupe pour mettre fin à ce qui semble ne jamais vouloir s'arrêter. Votre infinie éternelle velléité. Inaltérable. L'appel de l'alcool et d'une vie de dérive est vraiment très fort. Mais à quoi bon vivre ainsi? Je l'ai fait. Cela ne mène à rien. J'ai comme une mission à accomplir. Du moins, je le vois. Ça, qui me destine à ne pas être ordinaire, à rechercher une fin qui n'est comme aucune autre déjà vécue sur cette terre. Je ne passerai pas pour un simple kidam perdu, croche, et à tenter l'impossible, et surtout le réaliser et le faire. N'est qu'à continuer sur cette route, ne pas dévier, pioche, telle sera ma tête, dure comme du béton armé, inaltérable. Je soulèverai toutes les montagnes qu'il y aura à soulever, triompherai, bien planté en moi, fort, serein et délogeable de mes positions. Pour encore plus d'une décade enragé. Je ne plierai pas l'échine, je continuerai contre marée et vent, motivé par la douce folie qui m'habite, des mesures qui me hantent, et j'y arriverai. Là où bien peu sont déjà arrivés, je serai vivant, plus que tous ces zombies arpentant cette planète décadente. Les menteurs. On te punit dans cette société quand tu refuses leurs conventions. Travaille, consomme à satiété et recommence une obligation. Je dis non, haut et très fort. Je m'objecte, m'insurge, enragé, noir, contre tous vos efforts pour me faire sentir rien, arrêté. Vous me privez de votre présence en vous tenant très loin de moi. Mettez entre nous grande distance pour être sûr que personne ne me voit. Surtout pas vos enfants, influence que je pourrais avoir sur l'avenir de ces petits vous, inconscience. Vous ne pardonnerez jamais de mentir. Retort. Destruction totale de chacune de mes cellules. Tel est le but de ma journée. Pour commencer. Ensuite, reconstruction partielle, une à une,
pour en extraire les programmations amorcées. Ils emboîtent de chacun de vous, séparément, bien sceller le tout en vue de destruction. Brûler tous vos livres depuis la nuit des temps, enlever toute trace d'humanité que la désolation. Faire sauter la planète Terre de manière contrôlée pour qu'aucune autre vie ne puisse encore y vivre. Faire sûr que ce plan n'aurait pas de raté. S'assurer de l'infaillibilité de notre démarche, que tout arrive. Et finalement se réveiller. Tout cela n'était qu'un rêve, mais comme j'aimerais qu'il soit réalité. Cauchemar que je vis chaque jour parmi vous ne m'offre trêve. Alors je me libère la nuit, endormi, mais encore au retour. Fluet. Qu'avaient donc-ils tous à rire de moi? Parce que j'étais faible, rachitique, fluet, ou que la petite lueur de mes yeux froids les inquiétait, causait matière par reflet? Réflexion, qu'il se demandait qui est-il? Se moque-t-il de nous par son air défiant? N'est-il que fou? Étrange enfant indocile, ou simplement badin, anodin, insouciant? Se pouvait-il qu'ils soient intelligents aussi même? Ce qui alors expliquerait leur acharnement à le rejeter, ne lui causer que des problèmes, pour qu'elle paye très cher d'être autre, différent. Rien de tout cela. L'humain est juste méchant, rempli de fiel, puant, qu'un gros sac de merde. Tout ce qui n'est pas comme eux, excluant, à des fins de protection d'un système acerbe. Bonheur préfabriqué. Mon plus grand malheur, plus grande désolation, est de vivre parmi des cons que sont les humains. En même temps, ailleurs, autres options. La vie est ainsi mal faite sur cette terre de crétins. La vie a fait de moi, car aucun autre intelligent choix, de me pousser à devenir poète sur l'absolu loisir. Seulement qu'à travailler bêtement, pas pour moi, si on accepte de vivre, aussi bien tenter l'impossible. Mais cela a un prix, celui de l'isolement et du rejet, inévitablement. Car les gens dits ordinaires protègent leur mode de vie de soumis à un système contrefait. Ils ne veulent, ils ne peuvent entendre qu'autres s'allègent de ce qu'ils croient la vie, de partager leur satané fardeau, de soutenir un système consommé à outrance, payé pour s'acheter une vie, du bonheur préfabriqué, du beau, sur le dos des moins aptes. Mon bonheur à moi, poétisé. Blanc blocage. Le syndrome de la page blanche m'est étranger. J'ai trop de choses à dire pour avoir tel blocage. Les vrais poètes n'ont point besoin d'être inspirés. La tendresse est supposée cet état de grâce. Adage. J'avoue qu'avant je croyais cette manière la seule. J'imagine qu'au début on croit qu'il faut écrire ainsi. Mais, comme en tout, la discipline rend moins belle. Elle a aussi ce travail autant que tout ce qui est vie. Jeune poète, astreignez-vous à une saine routine. Si vous avez talent, inévitablement, il ressurgira alors. Vous développerez votre style
À chaque tentative, rime, vous vous rapprocherez enfin de qui vous êtes. L'effort n'est pas le contraire de l'inspiration, n'en doutez pas. Le génie vient aussi beaucoup par le travail quotidien, bien que souvent écrire est pour fuir. Restez bien droit et plongez en tout temps l'écriture. Provoquez destin. Mi-temps. Tout est une question d'habitude. Habituez-vous donc à l'absolu. Mettez en veilleuse les turpitudes du quotidien. Devenez un perclus. Emprisonnez-vous dans votre folie. N'en sortez aussi que très rarement. Que vous ayez tort n'importe peu ici. Mais diantre, soyez toujours différent. Ne recherchez que le bizarre, étrange. Le reste, laissez-le aux gens ordinaires. Et surtout, méfiez-vous de ces anges qui vous veulent du bien. Eux en enfer. Ils seront jaloux de vous, de votre liberté. Voudront vous mater, lobotomiser vivant. Restez à l'écart de tous ceux prisonniers d'un système qu'ils ne voient pas. Mutant. L'espiègle. La nuit, j'écris des poèmes de victoire. Avoir encore su survivre une journée dans votre monde de cons ostentatoires auquel le paraître compte en réalité. Je me prépare à aller dormir. Connerie, que ce sommeil obligatoire ou vieux. Je m'en passerai volontiers, mais ainsi est bâti ce corps humain et moi dedans. Mais est-ce bien moi qui suis à l'intérieur? N'est-ce pas un tout que je disloque pour me faire croire que je suis meilleur que d'être ce simple corps ventriloque? En fait, je sais bien que je ne suis que ça, mais je m'assure que non. Défier les règles, réinventer la roue, ma vie, me croire au-delà, au-dessus de la votre mêlée. Poète espiègle. Détonation. J'aime entendre le tonnerre, sa puissance, que résonne au loin, éclaire, détonne, que le vent siffle, souffle, un orage intense, comme si tout pouvait se terminer. Tonne, les tonnerres, claquent les éclairs, tempête. Ouïr le terrifiant bruit, avoir peur d'être frappé par la foudre, foudroyé, brûlé vivant, tué être par la sournoise force de la nature, électrocuté. Que tout s'enflamme, que tout virevolte, explose, en tous sens, le temps de tout nettoyer ce monde, recommencer, effacer d'un trait, éclair, toute chose, qu'enfin l'air soit plus respirable, mille à la ronde. Je m'entendrai résonner ma poésie dans la nuit, que mes strophes jaillissent telles des détonations, dans le silence de la noire tranquillité des insomnies. Être aux aguets, attendre les catastrophes, on a raison.
s'enfarger. Il est con d'apprendre par l'école dans les vies. Certaines bases est nécessaire, genre écrire, mais les hautes études ne doivent pas ici, comme cela se voit trop souvent, ou définir. Le mieux est d'apprendre par soi-même toujours, faire ses propres essais, erreurs, recherches. La curiosité étant plus forte que l'intelligence pour pouvoir alors procéder à devenir qui l'on cherche. Ne jamais trop s'enfarger dans les fleurs du tapis. Ne pas essayer de laver plus blanc que blanc. Tout remettre toujours en question dans sa vie. Se demander le pourquoi du tout. Chercher le plan. Car, qu'on le veuille ou non, il y en a bel et bien. Pas parce que vous ne le comprenez pas qu'il n'est. Alors, passez votre vie à trouver qui est ce quelqu'un qui vous habite, qui vous êtes, mais surtout pourrait. M'approprier. J'aime entrer dans l'univers des poètes passés. M'approprier ces grands supposés classiques. Démystifier tout limite qui semble entourer le fait d'être proclamé poète de l'histoire écrite. Saisir les infinies nuances dans l'agencement des divers mots, leur musicalité sonore orale. Entrer même un peu dans l'âme par un moment de cet être humain qui respirait aussi, normal, et constater que je suis moins loin que je le croyais de leur talon, et que l'on se juge beaucoup trop, et que justement, en lisant de façon extensive exprès, de voir que même les plus grands riment mes mots, souvent que facilement, et surtout de constater que même strophes écrites par moi disparaîtraient, assez rapidement de tout radar que la notoriété s'acquiert, on ne sait trop comment, que rien n'est vrai. Loubert. Ce fut une très grande erreur de ma part d'avoir cru que la poésie était mon monde. Les pseudo-poètes m'auront fait Loubert, moi qui n'ai pas la lueur de leur immonde. Proverbiale méchanceté, que trop dans le noir, et eux qui me jugent, m'ostracisent, me rejettent. Mais qui sont-ils donc pour ainsi écrire histoire et me faire passer pour un fou, paria, obsolète? Mais qui sont donc ces faux poètes maraudeurs, cherchant la reconnaissance, achetant amitié, des poltrons des mots, des sans-rimes prosateurs, qui se croient imbus de plus grand talent inné que moi, simple petit poète rimeur, vieille école, qu'ils me jugent automatiquement dépassé, vil, et qu'ils me cantonnent, moi et ma poésie folle, qui même aussi me nélianise, eux les débiles. Obligé passage. Je n'accepterai bien jamais de m'être fait ostraciser par une gang de pédants pseudo-artistes à numéro, bien branchés dans leur monde inique de dégénérés, qui sont seuls de se croire vrais, s'auto-congratuler trop. Mon erreur fut d'avoir cru
le temps d'un obligé passage, que leurs amitiés étaient sincères à tous ces mécréants, alors qu'ils ne gravitaient autour de moi que pour l'usage de mes talents, le temps que je les serve machinalement. Pour eux, cela est intrinsèque dans leur ADN, formatage, qu'ils ont tous eu depuis leur plus tendre icône enfance, comme tous les humains d'ailleurs. Ainsi va la vie sauvage. Tous s'abusent de l'un, le temps de s'enquérir de sa chance. Tous des envieux, des cloportes de pourriture merdique. Assez de toute cette merde. Humanisez-vous qu'entre vous. Je passe mon tour et je vous donne tous mes futurs. Clic de son génie de pourri. On verra qui triomphera au bout. Désespérance. La poésie deviendra plus acerbe que jamais. Plus aucun compromis ne ferait plus maintenant. Personne ne mérite plus mon respect. Niais. Allez tous au diable, bande de dépravés pédants. Mais qu'est-ce donc que je vous ai fait, ignorant, pour que vous, à ce point, rebiffiez contre moi? Mon assurance doit vous faire chier, assurément. Ou mon air de dire que je vais y arriver. Puis toi, je ne chercherai plus à comprendre trop, mais par contre, je vais en écrire toutes les peines que vous me causez par votre très humain rejet. J'aurais dû me méfier de toutes vos balivernes. Il n'y avait rien de vrai en vous, même si poète. C'est bien cela le pire, car je vous faisais confiance. Je n'avais plus aucun lien avec vous, Féluette. Auto-congratulez-vous contre vous. Désespérance. L'homme qui doute. Après réflexion, comme disait le miroir, il me semble que je comprends mieux de ces derniers mois mes déboires, avec la jante poétique, le demi-lieu, un peu le reflet du reste de ma vie, d'exclusion forcée ou non, réelle, pour me forcer que vers la poésie, du moins, j'aime le penser tel. En fait, je porte en moi la désolation. Tout ne peut que tourner vers elle. Elle m'attire, me mène. Contradiction, mais si forte elle est, coupe mes ailes. Le noir, le lugubre, c'est toute ma vie. Je m'y complais, sans bien, ma route. Et quiconque y gravitera sera détruit. Une loi non écrite de l'homme qui doute. Grand hurleur, une tempête fait rage en mon cœur, et rien ne pourra l'arrêter, la stopper, que la destruction restera la torpeur. Je suis le mal, le non, sur rien à moitié. Éloignez-vous de l'homme qui a eu mal, ses douleurs ne vous causeront qu'ennui, ses blessures ne guériront jamais, fatales. Tenez-vous toujours aux aguets, jour, nuit. Il vous enivrera par ses paroles de révolution. Mais n'embarquez pas avec lui. Son vaisseau prend toujours l'eau, tant de place pour pardon. Il est radical comme l'on le fut pour lui, radeau.
Il est de la trempe des grands hurleurs de préceptes qui changèrent le monde d'avant. Méfiez-vous. Sa vision n'est pas claire, embrouillée, point net, car il voyage que sur l'instant, animal dont on ne sait où. Désinvolture. La dépravation de ce monde est sans aucune limite. Rien ne pourra arrêter la folie des hommes dégénérés. Leur goût du pouvoir est tel que rien ne les stoppe vite. Ils ont le momentum, la force du nombre, l'air de lait. Pensez si bien avant de vous attaquer à eux de front. Ils en ont vu d'autres, depuis des millénaires conquérants. Aux petites récriminations ne leur pèsent guère au fond. Ils en rient dans le silence de leur regard de fer blanc. Prenez-vous-y autrement, avec le sourire et désinvolture. Ils ne peuvent voir venir l'intelligence, car trop guéris. Ils sont programmés que pour la victoire, non l'imposture. Rien les dupes en fait. Soyez donc sans rien t'en rechercher. Facile pour un poète qui décrit celui-ci en toute manière. Il a l'aisance nécessaire pour accomplir cette ingrate tâche. Il peut être le grain de sable dans le grenage, saura faire dérailler les grandes machines, des grands hurleurs lâches. Poète d'infortune. Comme j'en ai pu dire des maximes dans ma vie, tout aussi puériles les unes que les autres, aucune tentant de me rattacher à des phrases, tel un cri, dans ma si noire et longue nuit. Poète d'infortune. Chercher aussi la vérité dans des livres empesés, de bien-pensants des autres époques bien révolues, m'approprier leur vérité, en faire doctrine achevée, y croire par beau plus que tout, avec réserve exclue. M'emporter pour un rien qui me semblait alors tout, en fleurs masturbatoires du cerveau passager imposé, le temps de ressentir une fraction d'émotion au bout, qu'une infirme partie de vous injectée en succès d'années, et revenir à la case d'avant des peurs, en toute immunité, réattendre les alignements de moments de hasardeux destin qui ne pouvait que parvenir qu'enfin d'arriver, et y recroire encore. Mais ce temps est fini. Suis vieux. Mélancolie. La mélancolie me gagne jour après jour. Je ne peux y échapper. Elle m'érène. Peu importe les manèges qui en courent, rien ne m'éloigne jamais d'elle. Freine. Et j'en mourrai, comme tant d'autres déjà, bien pendu au bout de ma vie vers la fin. Et elle y sera encore, tenace sensu là, encore en mon corps, son restant destin, comme des encolis fanés, terminaison du peu d'homme que je fus, noire engeance, graine de poète jamais éclose, putréfaction d'un trop sombre talent pour plaire assistance. Mon encre ne sera que noire
bien au fond de la mer morte. Je ne connaîtrai jamais de joie, cœur cancre. Ils diront de moi qu'il n'était qu'une tête forte. La tristesse. La tristesse est une manière de vivre, une sorte de respiration obligatoire pour quiconque est conscient, suivre celle-ci dans ses moindres couloirs. Ne marcher que la larme en filigrane, esquisser sourire pour déjouer tous, mourir chaque jour, devenir diaphane, faire semblant de tout, même fausse. Toujours ne s'attendre qu'au malheur, carburer au pire, respirer la détresse, ne rien laisser voir, blanche noirceur, si poumonner de rire noir de cesse, ne faire qu'un avec douleur et peine, sombrer tranquillement dans la folie, se laisser bercer par désolation, haine, revenir plus fort, meurtri, détruit, en vie. Locke. Quand je déclame de la poésie, toute ma vie déroule en filigrane, comme pour bafouer au prix qui en est ce qu'on peut. Drame. Je ne pleurerai pas à tous, et je le sais. Il me faut m'en faudre absolument, si je veux y arriver là où je t'en vais, faire fi des cons, jaloux, pas contents. Qu'ils aillent voir tous ailleurs si j'y suis. Ne plus lire aucun commentaire, jamais. Le moins possible, du moins, je me dis. Il le faudrait bien, sinon il gagnerait. Rester centré sur la route qui vient, même si mes démons m'invoquent pour que je rechute. Tout ça en vain. Oh, impossible. Je continue. Locke. Coagulation. Je sais qu'un jour quelqu'un lira mon délire, qui me définira comme humain en révolte. Cette œuvre que je tente tant de construire au travers cette discipline de fer, je virevolte dans toutes les directions, et j'en invente plus. Je repousse les limites de ce qui me fut privé. J'assassine chaque souvenir, quel qu'il fût. Une épidémie pour entrer dans l'absolu, accéder à cette altérité juste avant de sombrer, que je maintiens en écrivant mes noires poésies. Je roule sur l'huile de minuit à la vitesse grand V. Je me complais dans tout ce que je suis, ma folie. Et je me sens si bien d'être aussi mal intérieurement. J'en savoure les moindres éraflures, coupures, plaies. Mes idées ne coagulent plus, ma détresse est en sang. Je suis mort en dedans. Enfin, j'ai réussi. Pour de vrai. Pour rien.
Je vis plein de choses comme une agression. En fait, c'en est une forme, certes, mais durement. Je vis à chaque fois, amplifie sûrement intention, de tous ces bienveillants qui croient au présent. Je ne vois ni ne comprends trop l'utilité pour eux d'ainsi se lancer dans des manœuvres d'évitement. Ainsi je qualifie le fait de s'imaginer vivre mieux dans ce monde aseptisé plus propre apparent. Il me reste toujours l'option de sauter dans le vide, qui m'appelle de plus en plus chaque jour depuis, que je sais qu'un jour j'y retournerai, extra lucide. En attendant, je repousse cette échéance. Survie. On a un monde froid, globalement point trop difficile, pour le moment. Encore un bout, mais combien? Et je relativise votre apparente méchanceté, docile, avec mes crocs acérés, prêt à me lancer pour rien. Incartade. Non. Je ne me suis jamais senti bien nulle part. Des fois mieux, parfois heureux, un brin, parfois. Mais tout me ramène à la douleur. Perdre le nord. Je réentends sa chienne de voix de Matamor, roi. Et ça me refoule la trouille. Inconsciemment encore. Son emprise sur moi est éternelle, comme sa folie. Je le hais de toutes mes cellules, cet être, son décor. Je me remémore sa haine, sa hargne, ses conneries. Aujourd'hui la guerre est déclarée, cela devait arriver. Je ne trouverai jamais plus drôle vos délires, face ici. Mine de rien, vous voulez me détruire, m'asservir, tuer. Comme si c'était normal. Matez le match en moi, crie. Je vais faire semblant de rien. Pour aujourd'hui, encore, pour encore quelques incartades fortuites de votre part. Mais demain, qui sait? Mais demain aussi, je serai mort. Alors, je souffrirai vos tortures, une autre journée qu'à part. Dédale. Le sentiment d'accomplissement qui règne en moi quand je termine des longues heures de lecture, des poésies de mes semblables passés d'autrefois, chaque jour ainsi, pour le reste de ma vie, m'assure de ne point ressombrer dans les méandres de l'enfer dans lequel avant j'étais trempé, en quête de l'absolu, qui n'étant fait qu'au fond de soi, toujours, salutaire, il est donc délire, s'approprier, s'imprégner, contenu. Trop plein de leurs talents, perdus dans les villes dédales d'une humanité qui ne carbure plus qu'à l'instantanéité. Ce sentiment me comble comme une prière sacerdotale de l'Epsom des siècles passés, baumes enchantés. Cette manière de vivre est ma nouvelle religion datée, et je devrais la suivre aveuglément le temps de me bâtir et d'arriver à destination, là où je me dois d'être, imbibé par la fureur des poètes passés, à construire mon devenir. Compostelle.
Je ne perdrai pas sans m'être battu jusqu'au bout, sachant que je dois 1000 fois plus d'efforts déployés que n'importe lequel Kidam, peu importe, rien d'où, ayant durement appris que c'est la seule route, allez, possible pour moi, pour un paria de votre dite société. L'ampleur de mon œuvre sera si grande qu'elle parlera d'elle seule. Plus question ici de talent, mais d'insanité. Je suis fou, et je le prouverai, assez fou pour arriver là. Ou bien peu n'arrive, plus en paix que tous les papes, plus serein que le plus calme des ascètes. J'y arriverai. J'ai déjà monté toutes les montagnes, gravi, escarpe, ne me reste que continuer sur l'air d'aller. L'air d'aller. Tous les taxis du monde ont refusé de m'embarquer. Je me suis résigné à marcher seul. Compostelle. Je me suis fait violence dans la nuit perdue ma vélocité. Mais me reste la folie des fous, des poètes universels. Équivoque. Lancinante sera ma peine, tout le reste de ma vie. Lors de la dernière scène, je serai encore meurtri. Il faut éviter la prise en charge, à tout prix m'en sauver. Je ne serai pas vieux, esclave, bien avant j'en finirai. Quitte à quitter trop vite, vaut mieux cela comme liberté que de devenir parasite pour un système déshumanisé. Tant que je pourrai écrire, que mes pensées s'entrechoquent, qu'il en ressort noir rien, je continuerai, poète de l'équivoque. Nostalgiquement. Aujourd'hui, j'ai failli tout foutre en l'air. Du moins, j'y ai pensé. Nostalgiquement. Comme si j'avais oublié ma vie d'enfer, qu'avant je malmenais implicitement. Que la poésie pouvait me ramener vivant, ou plutôt la capacité de m'exprimer encore, d'explorer ma folie, d'aller le plus loin dedans, savoir que j'en ai la possibilité dans ce corps, pour l'instant, de m'atteler à la poésie totalement, plongé dans l'avant-dernière phase de ma vie, car après ce sera ma fin annoncée, indubitablement. Mais j'ai devant moi 2 ou 3 décades en poésie, à faire, à parfaire, le plus grand rêve de tous, enfin. J'y suis arrivé, je n'ai que cela à faire, à réaliser. Personne ne pourra plus m'arrêter. 1000 chemins pour ne revenir qu'à moi. Un demi-siècle à me rapailler.